Таатта улууһун Баайаҕата үгүс киһи болҕомтотун тардар, биир үксүн манна ойууһут тимир ууһа Мандар Уус олорорунан улахан сэҥээрини үөскэтэр. Эргиччи иис-күүс абылаҥар ылларбыт дьонноох Баайаҕаҕа туос моҕол ураһа дьэндэйэн республика олохтоохторун хараҕын далыгар киирбитэ. Бу күннэргэ Баайаҕаҕа биһи устар бөлөхпүт сырытта. Баайаҕа килбэйэр киинин кэккэлэһэ тутуллубут оскуола уонна уһуйаан дьиэлэрэ киэргэтэ дьэндэһэллэр. Томторго сүүһүнэн иистэнньэҥ уонна уус сомоҕо айымньыта Моҕол ураһалыын биир тэлгэһэҕэ тимир уһун түмэлэ уонна балаҕан баар буолбуттар. Бу үйэлээх тутуулары олоххо киллэрэр бастакы кэпсэтиилэр, харахха ойуулаан көрөр ыра санаалар саҥа буолан көппүт сирдэрэ Баайаҕа эргийэр киинэ Мандар кыһатыгар айар-тутар эйгэ уххана уҕараабат. Испэ туос иистэнньэҥнэрэ 600 сыллааҕыта тигиллибит, киһи иилии кууһан илиитэ ыпсыбат маллаах иһитин үүт-үкчү үтүгүннэрэн тигэр дьоһун хамсааһыҥҥа ылсыбыттар. Уйбаан Оруоһун кыыһын Маарыйа Баайаҕаҕа сүктэн кэлбит маллаах иһитин көрөҕүт. Бу наһаа улахан маастар үлэлээбит. Аха. Көрөбүт, оттон биһиги кини сиигинэн бардыбыт барытын үтүктэммит. Бу хас кылтан ситии хаппытыгар тиийэ үөрэттибит. Уонна бу сүлүүдэ кэннигэр кумааҕа туталлар эбит. Ааһа. Ону сөхтүбүт, тоҕо эрэ бу наһаа сырдаабыт диэммит көрбүппүт кумааҕы эбит. Аат ааттаан кэлбит дьону хомоппот туһуттан Мандар Уус харыстанар майгытын умнан, эмтэнэ сылдьарын хаалларан, үөрүнньэҥ айылгытынан өрүү буоларын курдук туох да ис сүрэҕиттэн үөрэ көрүстэ. Кини билигин кэргэнэ Федора Борисовналыын Куйаары улаҕатынан сири сиксикинэн кинигэтин сүрүннээбит этитиилээх ойууларын быһаарыыларын ис хоһооннорун сурукка киллэрэ сылдьаллар. Борис Федорович кэпсээбитин биир тылы сыыска-буорга түһэрбэккэ Федора Борисовна сурукка тиһэн иһэр. Хаамай үрдүк айыыларбытта көдьөһөрүм диэн миэхэ маны бүтэттэрэр кыахта биэрди. Наар киэһэ утуйаары сытан көдьөһөбүн, хасыта турдахпына үөрэн махтанабын. Туох баар күүһүн, толкуйун барытын манна туһаайа сылдьар Мандар Уус атыҥҥа, ааһан иһэр дьоҥҥо аралдьыйбакка, туругун тупсарар, көрүнэр режимин ыспакка, холкутук айарыгар кыах биэрэрбит биһигиттэн эмиэ тутулуктаах эбээт. Кинини эрэ көрөөрү кэлиини барыыны арыый намыратан, күндү киһибитин харыстыыр хамсаныыбыт биһиги киниэхэ ытыктабылбыт уонна тапталбыт бэлиэтэ буоллун. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта, Баайаҕа.